Selamat pagi semuanya. Hari ini saya akan moto camping. Jadi ini untuk perlengkapan semuanya. Dan kita bawa yang seperlunya saja, seperti alat perkopian secukupnya saja, atau nesting dan tenda, sleeping bag dan sleeping pad, dan meja. Ya, yang dibawa secukupnya saja. Soalnya meminimalisir tempat dan packingnya di tas nanti. Jadi ini semuanya perlengkapan outdoornya. Di sini kita packing terus berangkat. Oke. Untuk cuaca sangat cerah alias panas. Ini panas banget tuh. Semoga nanti nggak hujan ya.
cuk. Tiga.